Malatsara tsika jiaby mbola tsara. Épingleko les commentaires. Tsy ataoko lava koragnanaka satria za io tegna occupé be. Sady reradreraka koa. Bon, tsy ataoko lava koragna fa ty misy raha tiako atao koragna hela aminareo satria hempaka za mitoetritsika gasy ty. Nandinidinika za aloha nagnano vidéo ty fa aleo izy avokako eto satria za kofa misy raha tiako ambara za tsy mivilivily karaha ataon'olo sanany. Bonjour ma belle amie Zafa Elaela, za tsy nagnano vidéo fa ngala 2 mois za tsy nagnano vidéo parce que antegna kofa misy raha tokony ataontegna raha priorité tontegna priorité parce que Facebook ty fa tsisy raha manjary raha hita agnatin'izy ty ato surtout tsika gasy ty. Bon, ataoko koragna zao izy nisy publication nataoko lomoaly. Voilà, bonsoir Armela, bonsoir Youssouf, député, bonsoir à tout le monde. Partagez naro, l'intention partagez les courants, j'en ai rien à foutre. Miss publication nataoko lomoaly mikaski Black Nadia. Artiste tikareki Black Nadia. Zani voulanga tam publication naka, we vite à vie Black Nadia, ou sana nu fam tota kara we anao ton adversaire andro ndreki vadindro. Tsy marigny makoragna anaka zegny. Voalohany indrindra mbaroko anareo zegny. Fa ela tsika zay fa nahita réseaux sociaux ty. Sanandra fou. Atsika eto mivolagna miaraka magnabegna Facebook. Fa Black Nadia. Kaya maviany za mivolagna ty niany, le koragna nataony sanana am commentaire naka am page naka ao. Anao koa fa nagnano commentaire am page naka, anao tsy maintsy bombarder ko anao. Parce que page ty naka, zany créé mayala gas fa tsy anao. Nisy olo nivolagna fa ya, anao baka ty angala 19/20 Black Nadia. Za magnambaranareo tsara bekiny za ndraiky Black Nadia tsy fankahe. Naezako Black Nadia iranazy. Mazava aminareo zegny. Iranazy naezako Black Nadia. Za ndraiky Black Nadia zay tsisy koragna, tsisy coucou, tsisy mbola tsara, tsisy bonsoir. Izuka problème tsika gasy ty olo ko fa mivolagna raha marigny tsy mitovy hevitrinareo tsy raha tianareo. Anareo mila olo jiaby mitovy hevitrinareo, mitovy jerinareo. Tsy possible zegny. Atsika gasy tegna tia mentalité io. Yanao ka tegna la 19/20 Black Nadia, anao mandeha mivolagna am la place nani. Mais vous êtes malade ou quoi? Ça va pas dans vos têtes? Parce que za je tu me partage avis am ratonaro am Facebook. Za zegny manjary hoe mangala 19/20 Black Nadia. Black Nadia tsy koragna reka aminaka tsara hoe nareo raha mazava. Za tsy mera momba Black Nadia feky. Fa ezako Black Nadia izy hitako am YouTube ndraiky iranany .bar. C'est comme ça. Fatsika gasy, izy koa olo tsy mitovy hevitra aminareo tsy tianareo. Olo koa tsy mitovy ide aminareo tsy tianareo. Zegny problème nareo. Ho an'izay magnano izy volaniko zegny. Anao tingala 19/20 Black Nadia. Je suis qui et puis je suis quoi? Za tingala tingala 19/20. Izeb kam voulanga naro jiaby matin midi et soir naro Black Nadia titsa Black Nadia fou agnatiny vavanaro tendriky magnadosy mota naro fa Black Nadia tendriky manasa henginaro naro fa Black Nadia tendriky manasa kabarinaro naro fa Black Nadia tsisy raha hafa miala aminareo ko tsy Black Nadia ty nanjary nalaza am réseaux sociaux ty. Atsika tsy mahera jiaby mandalo ambadiky agny momby Black Nadia zegny. Azonareo zegny, atsika tsy mahefa tsika eto maregny tsao-tsaon-draha. Mazava aminareo zegny, dika zegny, za ko tsy mipartage hevitrinareo. Kaza hoe ke andelanao alenareo milafiny ratsy hoe ya mangala 19 am Black Nadia parce que za tsy mipartage avinareo. Za tsy mipartage idénareo. Zegny mahavendra tsika gasy zegny. Olo ko fa tsy mitovy fomba fandinianareo raha fa tsy tianareo. Kaza tiaviny za tsy mosary. Azonareo zegny. Tanareo za fa tsy tanareo za tataty fa tsy am Facebook fa 2 mois. Ino matonga zegny za nangala reky parce que maro loatra raha fa magnafahafa raha hita agnatin'izy ty ato. Anareo mahita raha reky
Black Nadia, maro artiste ambarako anareo zegny artiste viava Madagascar izy koa anareo zao mivolagna ke Black Nadia misy toetry mba maro artiste viava gasa Madagascar misy toetry fa tsy ambarandreo anareo tsy hainareo fo toetrindreo maro regny nisofignay aty artiste mpanakato gasy misy toetry avy amin'ny sofignay aty fa zay fo tsy midriky lalina amizegny mba maro artiste viava gasy misy toetry Black Nadia fo raha hitanareo eto naro anareo nahita izy ndraiky vadiny misy problème nandeha mila izy tam TikTok tagny tsy megnatra sanany mazako anazy anao za tsy reraka anareo tsy megnatra anareo tsy megnatra miprofity problemin'olo mandeha manjengny hagny amin'ny public agny amin'ny TikTok agny za ry tompo tsy mipartage avinareo kazamenareo tsigny eto sambola amin'ny hevitrinany amin'ny manieranany mahita raha amin'ny visionany mahita situation kofa tsy fala amin'ny raha volako demerde anareo mamihevitra fa anareo zao tegna ty réseaux sociaux ty anareo mamihevitra karaha anareo tsy mijery za toko tsy mijery anareo tia magnasasa tianareo mandeha midriky amin'ny commentaire magnasasa za io magnano mahita raha volagnina amin'ny commentaire angala 19 Black Nadia za tsy mijery anareo mazava karaha anareo tsy mijery za abako karaha anareo tsy mavozo za toko tsy mavozo anareo ne problème nareo zao anareo magnano misy vava amin'ny réseaux sociaux ty za jo koa gongagna aminareo ndraiky afantaragna anakabe ty magnonjogny point 5 kilo amin'ny salle de sport ok karakôra amindreka fa hitanareo zao tesaka koa gongagna quelque part agny vavanareo maro magnano be amin'ny réseaux sociaux ty raha tsy tiako aminany koa amitsika gasy ty zao ambarako anareo tsara eto raha tsy tiako amin'ny gasy zao koa reka amitsika gasy volagno zay atsika gasy koa anareo fa mafalana raha koragniny mikasiky olo zanaka n'olo igny fonjonareo petraka ino ma problème lay ino ma problème lay zanaka nany anareo ma magnamia kapokambary zanaka Black Nadia ty anareo ma nangatany kosy nangatany ronono tam zanany to za hitanareo tsy mangala intérêt na iza fa antegna mba viavy io volako aminareo matetiky atsika viavy eny miny viavy atsika viavy fo mandroboka atsika viavy fo tsy fankatia anareo volagna atsika viavy fankatia maro atsika viavy ennemi ny viavy l'ennemi des femmes c'est la femme zana koa koa fahitanareo itsy zanany koa njononareo petraka koa ry tsanareo mamelogny zanany tsanareo mampisikiny zanany ino ma problème nareo nino lera za mivolagna tsy mipartage avinareo tonareo fa io e nahazo nino koragna raiky amin'ny Black Nadia nahazo 19/20 za ndraiky Black Nadia na coucou Charnis karaha ataony doko mahita soranaka amin'ny réseaux sociaux na tokony ahita soranana amin'ny réseaux sociaux ça s'arrête là c'est tout karaha ataoko mahita iranana amin'ny YouTube ary zegny ahaizako Black Nadia tsara nisy contact amin'ny Black Nadia tompo miala tsigny aminareo za fa za tsy mipartage avinareo ka za miegna tsinke mangala nazy 19/20 Black Nadia za parce que tsika gasy karaha io antegna koa fa tsy mitovy hevitra aminareo tsy tianareo izy io ambernareo olo jiaby mandeha hitovy hevitra aminareo raha karaha io ne marandraigny Black Nadia mamadiky Facebook anao Black Nadia fo raha hita alenareo capture izy mitomagny igny atao zegny hoe atao montage maro zalahy mba hitako raha important mety koraha iny karaha mikasiky Madagascar kapokambara Madagascar ohatrino jirama tapatapaka rano zegny hoe olo manafiky zegny raha mba tokony raha tokony hitako mba mety koragniny anareo ndraiky Black Nadia anjonogna petraka fo miavitra ngiaza maro artiste Madagascar ary maro amindreo io tsisy artiste gasy tsisy toetry zegny yala anareo zay anareo kaza hypocrite eto avy baka zayo tsisy artiste gasy tsisy toetry zegny ireo jiaby io anareo koa mizaza anareo artiste gasy jiaby tandrignesanareo koragna ty anareo jiaby samy misy toetry nareo io fa misy koa atao anareo samy mahay magnasitriky nareo any agnatiny tragnonareo any fa misy koa ny sanany hita barbary zay aty maro misy ny artiste na avy amin'ny sofingnay aty mba misy toetry rehetra fa ela misy toetra
Charke Black Nadia Zarek anaro jabu sam mistwit. Sam mistwit. Konaro artiste bakonaro artiste fankatia. Zengmit déjà anaro antanaro artiste fut fankatia ci solidarité ke. Akwa maton vawaka wi solidarité. Exemple tukuna naro artiste ba exemple vawaka. Manzari c'est n'importe quoi. Maramet Kourangini. Antika Madagascar. L'essentiel actuellement, l'essentiel. Ra important Madagascar, met Kourangin, Zalmares, Kara met Kourangin, met. Wan them Miss Miliarab Katchmaita Miss Jali. Fan Madin Kamaita o problem. Varo chin kapuka zeramba met Kourangin etu. Ozengwe, Chizengifa, Ramanga Chontinga, Fundes Naronjuring Matanga Siariva. Ana Rochme inu maring Makuranga yon bad kind. Izamre mel kumangan video na ro mga nuvulava ya anachtukuna vintete etu. Zafa mga mbara na ro, faena razem flankte. Kwa zafu zatam na ro tsisiana zami afishe uliara kweki am rezo sosioti. Rezo sosioti timanzari. Mamunu mamel mu rezo sosioti ano kafanya afishe uliarano hetu nisi problemo na roho ye la terre entière mahareni oye latska partage mandeti partage on tiara on mangan malahel on ravrav tisra manjari ratonga tin rezo sosioti mi vulie na ro mi partage uliarana ro ngati rezo sosioti. Vous liez n'avons partagé Ramadan ngatil vadenga na ngatil réseaux sociaux ti. Mais vous liez problème on nano prembole na ro fata kendo o nangan mudin irona nangan mudin saka. Adam ka kurangati. Irona nangan bes nangan mudin saka. Yuchi problème tika. Zenti na ina kinka izin tumang ma ina kinaka zen miravoi. Karaj ni tumang zani vuna courage le courage Black Nadia point barre. En tant que non viave, en tant que non un homme cisane, un autre médecin ina kina kafu. C'est possible non jo viave, tu sinakin comme viave karano. Fa atska viave gasti, mama, l'ennemi viave c'est viave. L'ennemi de la femme c'est la femme. En bas qu'on a rochara bekinze. Ou l'amdami vulga tin partage denaro tstenaro. Oh nangala intérêt Black Nadia anaro mangan faran misjer zat faran misjer fanaro ndek doko anaro ni adala parce que anaro l'era mandalo na roma itara kurangni simba maevita eki commentaire na ro bernaro chita faza fuzen tatat fa na roza amna ka Facebook ti priorité za ko fa misra mi charger cerveau naka Zatita, c'est comme ça, Facebook, tu m'as melouza, Facebook, tu m'as pinaza. Fazane ita commentaire, vla ku tim chakarkazati, tira me très bien. Karato naro, mangan mis vava naro, ko vava tifu za mangan barana rosen. Ko vava tifu. Nan pa ventre za mangan barana rosa, dok fatanga til liste nou le ventre. Fa i vava beti, stitch ma vlav tritumpo. Habitano mi malom nou papa, jusqu'à rani vino meki. Zengra hazunominani ti. Iva va beti. Avita non défendre tenga non konomis problème quelque part oui dire non va yo piace mrameti. Par exemple no jonda droit non fanzakana amni tribunali wala bureau la mairie in va non piace anga non piace diplomatie no in ba e non piace va non amrameti. Ratonaro ku fa manjar harcèlement. Est-ce que vous savez ce que c'est harcèlement en fait? Harcèlement, c'est de l'harcèlement. C'est puni par la loi. Réseaux sociaux, vous vivez ici en Europe. La langue on est trop mauvais, surtout nous les femmes. Nous les femmes, on est mauvaises. On n'est pas solidaires. Atika via solidaire. Qu'interagio ma inakin kazin tumwani ke. Zavanarofu aita kwa tika gasi manga fafarato. Na ita zin tumwani fanandena to montage. Sana baka tam tiktok tange.
Nandena ngano zing montage à gauche, montage à droite. Izy zara tsy mavita magnano montage, olo mitomagny. Na sana mivoa comédie, c'est pas grave. Ni nandraka zagnahary izy ko comédie, izy mitomagny. Zeng tsy aferanao zeng, zeng tsy aferan'olo zeng. Izy ko izy mitomagny comédie nani igny nandraka zagnahary, zeng tsy diranao laly. Fandengala audio nami igny mitomagny ande tok TikTok za tsy masaky. Izy ty baka I TikTok ty nazotsika gasy ty koa raha magnatsôtsika fo koa raha ataotsika agnatin'ny TikTok ity. Ah? Tsy raha mba normal alegna atao TikTok fa olo mitomagny koa nalegna koa atao TikTok. Mamadiky TikTok anao oro magnano Black Nadia mitomagny iny nalegna koa zigny. Ah? Alegna koa zigny. Ah? Alegna koa zigny. Volako ino mba raha mandalo ty. Atsika ty makara ty jo ty fa tsy momoni anao escalera injonagna petraka olo araiky ry injonagna petraka olo araiky jo ty sambolo miza karakory mataony mety amin'ny fiaignanany aran-kamarozan'olo magnano toetra kara io anareo jo mipetraka mahita raha koragnina amin'ny fiaignan'olo nefa fiaignanareo tsy mandeha ha fiaignanana ry ba eko mandeha izy misy contrat mandeha Comore mandeha tsy ko ia Dubai zegny hoe fiaignanana contrat mandeha fo fa nareo mipetraka amin'ny commentaire ta mivolagna izy pa io hein mandeha gauche mandeha droite mandeha gauche mandeha droite franchement les amis hein, c'est trop vraiment oui vraiment c'est trop c'est grave. Vraiment, c'est trop, c'est grave, les amis. Il faut un peu se check quoi toi que vous l'engagez na rofa baba c'est katika entre tika gasi fampandet comme ça. Quoi famille c'est problème ou yo tika gas faut mi fampandet qui fam pi écraser na tes réseaux sociaux ti. Sana mi vulanga mnaka ano ti ala ti hite zeti fangoma live no merci na Roma charo fazati ndek tsara fufa réseaux sociaux ti problème ici problème zanga menaro conseil ambarko na rotara be réseaux sociaux ti kaza boka yete projet ti na roton fienanga na ro itanaro masunulu ndaki fonulu mangutu kuma itano partage projet no fu fa mandruka projet no rek manoka abako faharwe ano ko famiswe misuli aranga zati soranuli nga za publier nga o azna rozen soranula za publier nga o sana namde maita zingari moi iwe atititi iwe zengwe franchement arrêtez mi vouliez elle tika zati chimjeri vuna rozen zati chimjeri laza na roma yazova minamkanda wezeng amina mkanda wezeng malaza ta diego tota mkwasa kwasa ingren kunter kaza donc zeti fatimta dlaza karat na roti tadlaza zeng ana roka bamrasenge azoma mayalayu azoma mama mayala gasu mi renseigne dana roseti zanka mina mkanda wena laza tamkwasa kwasa tadi ulko zana tani diego tsarabekni chi possible tsaye mama kunter kaza mbanko na rotara bekin zati midika mna fera nul ver jer kareng William Razaf bonjour ano ko le line zati midika mna fera fa ngul fa ver jer amblam ko mon anol misvad tsara ndek zan karini sababu ndaka rende tono zati midika mni kuranga na kait nyani commentaire na ton ulumwali vali kwetu azna rose izi ha zaro miafta mtikatie tenga miyafta anaro vuleza mga boka projet naro rata bas ze za jo draku vavanaka pa expérience de la vie za mga barana rose tanaro zan finda tatu za chini vulanga isfa vita naro na itazani finda zana ngala recul tenga itok befa réseaux sociaux ti de poison tenga poison beti is vlan ko amna rose misul ma vita mandrup ka fianga na roba kan atin réseaux sociaux tif aleva unu zenge drambar ko na ro vulez na ro mi afficher uliara na ro na ulazov vuleza kara tondo mandini ki Black Nadia ina tondo nandini ki jalndoi fa commence mandrus Madagascar ewe wanyawe zepka vlan oleki bangan mi vulanga I Black Nadia gauche droite mara met kurang na Madagascar o tin kapokambali
Quoi, Miss Vava, piasa bureau, si tribunal. Eh oui, c'est la vérité. Ah non, quoi, baka Miss Vava, zenganda fiti, ah, Vava non piasa amrameti. Mi a de droit, non, quelque part, non, mi du bureau, non, tu m'as vuzu, Vava non s'expliquer, amratukuni, ah, ma prabe fien, non. Fa quoi, maluma anuti, sambu be Vava et amrezo, tuta, izuko na ventre, zati mba fatangati nul ventre tam vava, fa ivava beyu, ampiasa amraha, azono tumbutswa. Ya, maru nangan be Vava, ne faro ma vuz mitngatin bureau. Aza ma vuz mitk bureau, pka no kol misi Vava. Mi dira na tribunal na mitkam prefet, chekoyet, kaza ma tauto no. Mi dira charabekin. Zema tunga ndre wa mzee discret leo une komba inge kara d'un coup je vois plus rien là. Zema tunga ndre wiza mzee discret leo ntenwe ni sarke. Non, problème atika non franchement atika gas non c'est bon. C'est bon. Vraiment Ni sunan defa commentaire mnaka messenger. Mayala. No kunya mbesa nemcha zai baka yitika anko zai zaka fanisha na mbara ko tfambara kusanda za direct tata faina rosa za chi mi kudin karaserpa je dis les choses point net zai kun mi ambing challenge nom ni chocolat wa waine mi ala tinge zati baka itana rosa tskila kila la musique zengi ande ngano vok challenge aboko tiktok naka Azna rozeng, maro na artiste gas mana tok challenge tetu nintieku aboko ninraha ira zeng bawera biamnaka. Fa isko challenge kara inge drande to za fa timidikati. Kara ton challenge chocolat wa ingre avakwabi. Atska gas roti ara manganchon tsange. Mon Dieu, za chim juger fa. Roub kanet la musique na azun challenge. Challenge, c'est un challenge dans la normalité des choses. Mais challenge, alors, subhanallah. Anaro nang tanzing za titina manarom challenge chocolat, mi ala ting zafa, naronde ka teta zam challenge chocolat, lek chocolat wan ku zam pet kamte amnishez naka etu, atok video zami na chocolat tam tireni partager kwa mnaru. Fa kwandengan challenge karaita kwa bze are karwetelu. Efter dima fafa, manga fafa beza, yachaz na romning. Zach faran Miss Jerry, fadonaro Miss Ramba Sahaza. Tikila raze, to manganti. Ulam demi chim partage à vinaro, titienaro. Tu es possible, ou la roi partage toujours les mêmes idées. Tu me trouves, tu es possible, ou la roi que toujours me trouve, tu es possible. Isko zajoti contre la vlaginoke a ton adversaire non chikara zeng fienwa anona contre la vlanku zati l'adversaire non famban fienwa ou la rue jamais il trouve raisonnement en fienwa fakara zeng jamais ou il trouve raisonnement hana rondek yo ya tes bra 19 sur 20 black nadia ana ro hofu anaro mundem sanan nanden ila lela itam tiktok itok commentaire na zara tira za vok charabe quel point ka gas tira he za kona zono za tirera ke tirer kam nin monaro ma shireti ano kona zlela mono tirer kam ninu in mara chander kanoho metra dingin black na diachu dingino ma cheret fanaro vuleza ko fana ita ulare nis problem fi vadenin publiendo hatu oye dira awe ndo zavando ye page ande ilenga lela ngai te ko maitano we zengwe no timilamnge zengwe kazam tuichi yala jali Atska narom tuki kiti naro bonjour naro jab naftafar le vlanku zana china chimvunga paske rato naro ko masma pangarwarza aboko ulko fachim tu vev naro titi naro zer mitstenga nangala parole nyanti vuleza naro ulko fachim tu vev naro direct fato naro fa tias 19 ans black nadia tias 19 ans black nadia tsinamako black nadia tsmezo fekza Mais tu m'as mis à quel réseaux sociaux ti?
fa itime zovza itime zazan kazo vitime boka yeza itime boka tieti abako amni ainti amni YouTube yan zen c'est tout fa za time Black Nadia tar need campaign Black Nadia za tar need fa za fu ndek za maita vlak mampala yelo atka time rajabay you fu nanjari Black Nadia kara is fortist gasa Madagascar ang bakara mapaingin zam nanti we kara we fatis artist gasa fa Madagascar ko ci Black Nadia satya Black Nadia futi ni njul nga petka matin midi et soir atona ro petit déjeuner atona ro plana ro manchanga atona ro plana ro le soir akor fuma fiana na ro mandea ni na rimandefu na misi yu tselan problem fiana nul riava kwabi va denga ze tselan problem fiana no personnel tselan problem fiana yu a toujours des hauts et des bas fa isko izin vulnga istel mais nel kus na video ya tukun sazinga yu tukun sazinga ito commentaire binga na ro mar zakajo ze tukun sazinga fomba fiteni Black Nadia satia efa ti normal efa ti mendki artiste kana roma mendka zova na roma nganu vulnga yu mendka zova na roma nganu vulnga yu isko efa ti mendka artiste zemba ka itakwe dzertka gas vraiment grave ya is tukun sazinga in mara sazinga izuma ulma Madagascar sazinga fu amna rozinga Madagascar ulna tsana tombila sazinga fu zuma na ro mefa Madagascar ti zen ultia mudul c'est quoi ça hay itu kun sazinga iz mer ku iz hep kam to etnaro hep ka iz hana rom vulnga irzanan injun nga peta ke iz iro cheka buchis zan kalela chafera na rozen chafera na roz kono cheka buchis zan kilela chi problem na rozen problem nan topin zeng baka ni nan na tuz nyale babanzan karato ne nyala babanzan kaneti fotu babanzan kanemba ni sinchina njar ko nyalanga fu na babanzan kaze ko timanjar point bar na tuz nyala nora tzakan marin ni nano lekma marna na ronga tin vadenga yu na rom doku ambar ko na ro chara bekin zeng marom na ro vyavim doku na tin vadenga nefa na ro chara vravo ngato nefa na ro ngato mtumwangi sanandra map doko na ro tseka bucha udchang pourquoi faire tu veux rester dans la maison pourquoi toi et ton gars ça marche plus nefa na ro tmetim sarachangu tmetim rabe ano inyof zatske kum terkam nuluafa ko babazana ambilafu zeti babanzana kwefta zana kuchota babanzana kwefta ko zenga no vngaza makurali ana rofu ekin izu chis viav chimanyiri miterka zankana njab amnile larek chis viav chimanyiri razi famis ko toni c'est le destin c'est le destin u vazamaezi we tieno zengi in randal amnamare ana roko fa baban zuma azom fuma baban rocheka buko tsilelayo in komara tieza naro azom baban rocheka abu na tutina bokan Black Nadia réseaux sociaux et baban zanani miss dikan zecha fera tskazen isko fatina affiché no dikazen kazata devnaro ekfa azoma baban zan kanad you problem tka maita via varek intercam lela ft niter atofa you viav mora hazo yutra we question viav mora hazo yutra question ke viav makurel viav mtiltiling non fara ko ding miala tek cha udtang point tek cha udtang marom na rom dogo wojis retna ro buta anaronya la lavka hulbe tawnul benaro tang anarona vete buta navanga tin vadengo na ro mieng de kara spaghetti za tek mbala el zai doko fu no mi doko no mefa bakam tek ura jabandalo ngatin chango yova otisram yova zen maram ni nan ko fat parez miala c'est tout izmu
to jul fu mi accepter ziba mangala irzani azo za mangambar na rocha la beki le la ko mangatieno na zanka no fira ano len merka pakeno jab anaro kazameta kadalen lela anaro viavke oh ano taitalele anga ndengala no lek zanka chota yu ano taitalele anga no lek zanka efta misle lamba la manjari ambar ko na rocha la beki misle lamba la manjari ma vitam champion no lek pake bono jab indesnari tu problème zenga towe lela responsable lela responsable un homme qui a la tête sur les épaules voilà tu m'avoues mangala viag nek zankana nambela tu m'avoues comme quand fanandini karakaraze lela comme quand ko faitan tiala ize en bakawe manganrama pa démoraliziano zenga towe atowe inti karawe tiawe andrubka projet no yala zing markule la mangantuet zenga towe lela toxique lela manipulateur anoko fayala rose karawe ya ano jo miefana no ndaita vilanda ita lela champion no ndek zanka telu na zanka efta na zanka dim na zanka rubat ndo karazeze moral no maita fono ma chérie maita fo t'inquiète pas ano maita fo anjara tsilano roma eiz ya anjara tsilane ayeke no chaita kole ano mzukune atsikani sanzani matet ki vomnaro ya lela mistuete tout ça fazumba la miss fou lela aznaroze mbala we mis la tête sur les épaules mbala rek tsara éducation tamnul beni arek mbala mavita we ch problème tie kono ale kono de kirzan kano za atska merka manchente ke atska merka mi avancer mbala miss razing meti tombe la langano fa mbala miss Yizambar ko na rose vulezam doke check chaud changwe uzam na roch tenaro zaka fa vulanga zetsira tenaro na ko mayala ande vulanga che ambara ko et fu check chaud chang point ala ligne ai to devla rosa ai vulanga nino ano titsi taita tata ipudangel bakazayo anaro mes chers abonnés mes chers followers voilà je vais m'adresser à vous. Kanaro na roba mis catégorie marmaro na roma mangangar ka page na kati. Voilà, on followers tenga manka fiza be angatin foma diu. Bonjour Zenav Tafarajab. Because I ma commentaire. Anaro kazengi followers na kazeni anaro mar catégorie. Ma on sanan manka tiezan foma diu. Chis problème. On hypocrite. Hypocrite vulainzengi. We manganum zazayo nefa mtono kuranga mandembad kari raja baba msufina ka ne vous en faites pas o koni sana ni miambing zamandala un problème wel fu dokonde ko zafa chimkuranga problème itu azna rose parce que zafa ma mentalité na rodu zenga vezana ngala recul de réseaux sociaux vlan comme na réseaux sociaux tim tona la ging armad tim tanga misler mandrubuka fienga isti Yingamda annoying rekna defa messages etsira rekon we mangan mankafi tiaraha tiaewe in maramandala venis tirengti tata izuma na romi vulga fa antenga jo mi fama randenti réseaux sociaux fuzen rande tontenga fiena anozen tisra tukun man pra be cerveau no fa réseaux sociaux tilefa zajo na ngatin tonga rek tistana réseaux sociaux chilefe ano mambiamba ite zeti famani ano nambara kuizi ambaro kona rochara be aleva telefono no manga nova live ano karangoma anano kuma vita manga live oui je m'adresse à vous anano ma vita manga live kone il suffit d'allumer la caméra allume la caméra maman et puis tu fais ton live tu parles je sais pas tu danses tu fais comme tu veux aznarozen tu zenfa anaronda imbiama noti zengwe anoti karati zati ya zafa 2 mois fangala 2 mois et demi zafa titanaru parce que chacun sa priorité sambula ni rahaman pra beizi zabko zana ngala recul des réseaux sociaux parce que je trouve que réseaux sociaux ça détruit beaucoup de choses tenga itok mandrub karama réseaux sociaux ti mandrub karama armislera mitonda la gingi quoi
Projet naro kaza kurang na réseaux sociaux ti arrêtez de raconter vos projets. Mi voulez tantara projet naro etu. Ah, nava no malagas zao bonjour, akora no ein coucou. Coucou ma chérie, coucou rakap, ko nyang. Franchement les amis, kuranga tikatin commence tam Black Nadia. Na maleku vidéo naro nangano vak vidéo na mal commentaire nulu ni voulons wa nzembola tinarka. Ouais. Alors, tu as 19 sur 20 Black Nadia, ça tu es allemand, publiera, Timia Dambetnaro. Isu quoi, baka? Atka gas, isu quoi fatimitu, raisonnement, gas carano, non, anotra fatiendo. Za jamais tout raisonnement amnaro. Nanira mandalam Black Nadia, nanira mandalam fenga Black Nadia, zeta feretika. Fale problème les injures na petra matemi die soir maempka za kwa na masnaka fa adak chisra afa ma karai Black Nadia Nanjari la seule artiste féministe à Madagascar. Nanjar kara izarek fuzengi artiste gas viavi à Madagascar. Arrêtez. Faut tout zani vulnga fa anaro jabi vulnga izu kara izat vese bewi chimaring mazi. Ana romi voulons Black Nadia, faut m'attendre déjà car les adversaires n'auront pas de naro. À un moment donné, faut arrêter. Les faits zani voulons zinc publication na kalmwali na tofa ano tutenga 19 en Black Nadia. 19 sur 20 zefana zukuta l'école ata zati dila ulteniante ta l'école. Dila ulteniante na asko ta injaf 19 sur 20 zeta l'école. Apoko nom ta dlaza ana rondum ta dlaza nan fatiza. Ana ronum tadlaza zeti famislazanel bakamni ulbenen terkaze babanena nazatam la bulta Diego tariko azov kol zanatani Diego maefa azov malexi na lazatam la bulze isko mamanen terkaze na lazatam kwasa isko zanatani Diego maefa azov minam kandraweze ingren terkaze donc vous les naro vous faites tim tadlaza c'est juste zatim partage à vinaro. Les faits que tu me partages à Vinaro, tu vas obligé que ça ou mis problème de Kenaro, non? Il se colle fatim tout va via Naro, Anaro tienaro tkamila mi tout vi. À vie, non! Vous le diable sans bon raisonnement, nan en fien ngati. Na we izalin tout moi na to fa comédie. Problème nan dek zanga ze fa zet dira Naro la limzing. Na lenga ko zin tout moi na to montage, mon Dieu. Tu os arip kaike ndek na to montage fou izni tumwani ti basi zenko fatiena rona vulanga na rose zana nfunjun na ro petka ko yetu njun na ro petka ko yetu njun na ro petka ko ana mais vous l'êtes gas franchement c'est bon là c'est bon arrêtez that's my Black Nadia hein? That's my Black Nadia because I'm Black Nadia in kuranga tam réseaux sociaux beaucoup na itakusara Black Nadia ni YouTube am clip nani ndekizim am ni Facebook c'est tout fa andage comme n'impenan non je zatimit comme n'impenan mais zamanga mi avinaka personnel j'ai le droit quand même de donner mon avis personnel à Mramandan karaton sana namga sana nanga mi avindo you sambula m raisonnement nan de ka vinaz tu me dis que ça j'en voulais que oh non il va te faire non. Antenga timba viavi, izari viavi, iz misizanka, antenga misizanka. Antenga ba être humain en fait. Fanaro zeng toujours acharnement. Acharnement, quand on fait harcèlement zeng lera. Harcèlement zeng andafti c'est puni par la loi. Vous avez la chance hein, que elle là c'est au pays là-bas. Naro mi chance que iz c'est pas ici parce que ils comptent pas katandaf, elle est portée plainte, vous allez avoir problème. Eh oui, quoi quand on a moul fan d'une pêche comme matin midi soir c'est de l'harcèlement hein. On a vraiment mieux fois harcèlement c'est que harcèlement sexuel non non mal sens harcèlement oh vous me fatiguez arrêtez franchement arrêtez bah on a voulu un commentaire en attendant la 19 vous êtes quand on a votre vidéo tengal faran miss jer ana ronchis jeram nan fatiraza zat faran miss jer fa yakora metaton dak metaton réseau ni na rona fama nga choncha ngalot abako chana ro mievke ana rojon page na roanya mangan beva na ro chima vuzur karato na ro chima vuzu na ro zat chima vuzu na ro ya zat chima vuzu
Fa is vlangze maro aminareo be vava amin'ny écran nefa fanojul face à face vavanareo mikapo raha zay navinandalo taminakany fa ela raha zay misy olo teto ndraiky za teto fanao za face à face zany za izy karaha iny voilà je suis là karaha tsy izy olo tokony totototo am Facebook teto j'ai dit hay j'ai dit y a un problème là io olo ty volaniko mitotatota amin'ny Facebook ary ah naresaka koa travaux mbana amin'ny ato pardonnez-moi jiranay ary magnano travaux ndraiky brrr be nany tsy mahay vita donc za iny gaga karaha be vava lako am réseaux sociaux et puis nahita za ndraiky karaha pan on parle pas on dit plus rien je dis à quoi j'ai vu que réseaux sociaux c'est grave réseaux sociaux c'est grave olo na tsy maheriandra nanjary tafaheriandra mbadika écran am réseaux sociaux ty ah zany ekeky olo na tsy maheriandra nanjary naherzay ty ka fa naheriandra naturel rehetra boka am kibony reninay tagny fa karaha ty edy antegna navy eto fa karaha ty fa misy olo igny izy olo nangi ndraiky nanjary naheriandra azony réseaux sociaux ty réseaux sociaux c'est du poison hein? C'est du poison réseaux sociaux c'est vraiment du poison Vulia naro mitantara problème naro zeng amni couple publiquement même si vous êtes des stars. C'est la seule conseil que je donne. Na naro stara vulia naro mitantara problème de couple naro et c'est-à-dire après ils ont des syndromes attaquer naro. C'est ça le problème. Zeng vienne quoi fa vie privée faut maman. Moi-même là je fais plus. Ça je n'ai mis souverain, je publie pas ici. C'est fini. C'est fini. Namis projet, je raconte plus si c'est fini. Alors, je dis là, quand je suis retourné à toi, réseaux sociaux, ma soumena. Faut nous le tirer, mais zafu, projet, no diable, va de badk. Tu seras mit. Zéné dra quoi mbare. Dans le faran miss Jerry, va quoi ben, tenga timba miss defo, tenga fa. Raka fa voulant que zing fa zing. Bonsoir, Anarona Tafar. Oui, parce que vous faites du carrière. Bonsoir, fait que voilà. Is de courant à rêve quoi ben. Naroch maïtaza zandek yo fufa. Et naro mara tontenga priorité ken fa. Is vlanch kaze. Is ou Facebook yo fuza. You fa 2 mois et demi. Naro c'est pas grave. De temps en temps, on publie un petit peu des choses pour vous faire comprendre. Zambola yo fufa. Is vlanch kaze. Rakap itano tukuna to priorité à ton priorité. Voilà. L'air non fera béa, il faut tranquille, anon mangan c'est comme ça, c'est la vie. Fana roma de mandan futoga, aminulu, et puis fienganan mandef. Fienganan, kul mandef, on rompe ko ba, fienganan, mandef, ils ont des somacha ko komoru, je sais pas où, fienganan mandef. Natska, zene vlokom narum bazavana wera mandal tini. Zavana rued. Est-ce que naron naïta? Artiste gas via vareki ni vulga mi casque situation de Black Nadiate. Non, je vous pose la question. Zabka ou mi analysera. Est-ce que Narona ita? Moi, j'ai pas vu, hein. À moins que ni sarek ni vulga sans soutenir. Il y a un artiste bon, il misi solidaire. C'est une solidarité. Tinyan na ezrazi, un solidarité, mais je sais pas, Naro un peu, voilà, Naro tout un exemple, je sais pas, exemple de quoi même, je sais pas, voilà. Vatinaïta, fatika ma ulumbelunga tika, na inakinka, zabka leo, zacha sitkun ma zana la ilbena itezin tumwang satia, ita kuizul miszaza mbola keli, antenga ulumba miszanka, Antenga être humain, ulumbelu, voilà, tisi ulumbelu, tchala yelu, zenga fienganan, chitumwang, ça arrive à tout le monde. Voilà, zaina na la yel volon de na lako vidéo nan de partager quoi, courage Black Nadia, voilà, fou. C'est fini, nanjari, oh, Black Nadia, non soutenir Black Nadia, non zengwe, non patati, non patata, non papa. Problème naro page naka tite naro anaro nek temza page naka anaro ko mis problème de tête ou tite ngaze page nan tizava mazavam naro quand tu aimes pas quelqu'un là tu vas pas regarder c'est clair voilà on a qu'à se dire la vérité quelqu'un que tu aimes pas qu'est-ce que tu fais dans sa page hein il a ton nom page naze
Mara met kurang na Madagascar. Ochin ka po kambare. Zenged ba kurang at kanyan. Raja bang mara met kurang fa ci black na. Ambilana reka faire un black na dia afudien bonne fois pour toutes. C'est bon là. Atika ci men in mari ramandala. Téléphone tu ko raha ko chin pet ko. Aïe. Ambilana reka faire un black na dia zeng. C'est bon là. C'est bon. On laisse Black Nadia fou avec 2024. Vite à Black Nadia fond. C'est bon, laissez ça de côté. Beaucoup voulant nous tuer na romde. Na zara me mbona roza yu. Tava mi ki voulant zaet baka. Mahazom na kana zambe na rom jeri. Karatu na ro chim jera badke krana ro chisulu marara ko yitu. Fa za ko fatini tu va vinaro. Kaza dirnga lal na vinaka. Yu sambula mna vinaz. Tanaro na de l'école, exemple, me konaro anoma de l'école. Anoma un examen. Misra zen yo asawe mi la expliquer non ni feuille non. Explication mien non am examen non mais si tu vi explication am mien nam ngare kan bad kari. Zen avenue, chaque personne est différente. Ou le diable tu me trouves sain, ou le diable tu me trouves raisonnement. Hein? Il faut de tout pour faire un monde ou vazamaye. Sinon le monde sera un peu ennuyeux. Donc, mentalité naka, façon que maïtara, chitu vinino, arnino chitu vin naka. C'est qui? Maya, marnazan, chiurni bokantenere, watarek. Est-ce que vivant, tu m'aimes comme belle. Moi, je m'en fous de ça, moi. Moi, je parle dans ma vidéo, je parle pour tout le monde. Zenu l'angambel affaire changambel, c'est leur problème. Pardon. Zenu l'angambel, andek changambel amna affaire, c'est leur problème. Faza ko fan publier en page naka, zan vulna we. Bon, ba se kana ronde ki vulanga na ro we, oh courage Black Nadia, zet affaire na ro. Sambula m raisonnement nan. Ana na titota tota vulanga Black Nadia atova fu. Fara vla ko exprimer comme page naka ti dira na ro lali. Voilà, tu diras na ro laling na pitin. Ita kun demande d'amis na ro diabo, on va qu'on a ro charabekin. 950 demandes d'amis. Pourquoi faire? Question, une réponse. 950 demandes d'amis, pourquoi faire? Tanaro mina quand même pas descendre, ils ont commencé à djutchku, parce que marom naro mangala ulami, angatinton arek na kuku futis. Donc, vous voulez remplir ma liste d'amis, pourquoi? Na coucou tis, na bonsoir tis. En Cameroun, c'est des hypocrites. En Europe, il y a comme ça, in marandal, on pagenan, in descambad kari, 958 demandes d'amis, ne voulez Facebook, tamnaka ou mal, j'ai même pas regardé. Fachinzava, parce que je prends plus les gens dans ma demande d'amis. Arrêtez d'envoyer des demandes. Parce que je prends plus quelqu'un en ami parce que Maroulou Taravelati. That's me là. Mazava dokuzenga, je ne veux pas. Voilà. Abakomde vidéo naka. Indes naro lantante naro tunda snaiz. Je m'en fous. Je m'en fous. Aïe. C'est quoi? Je m'en fous. Indesa ilantante naro tunda snaiz. Indesa. Ya zetit babanzan kane efta. Babanzan kane ko lela nanzara ntera chin sarka. Point barre. Voilà. Bala havza yu. Bala havza kuchambun babanzano kwa rekze. Bala havi. Fambar kono la stetu. Am video na kati. Mbar kono tsara bekin zin. Bala havza kuchambun la renyo. Pitpicha tranquila no ken kalangala sheza no. Havza yu. Bala regle ken karatu kun regle fa andano no macharza chara bekin no. Zandanga no vano hypocrite no. Zatste kum kuranga. Resta babanzanka yu etfa fandekinti ano volon babanzana ko injun comme réseaux sociaux etono ano arano nu volon le la gasintiraku ano nda mangan jermuchka ano volon jun competch apet ko etfa bala avizu fam bala tinyani be so fono voilà amna kamano kanem bar kono rotara beken ano ko fan terka tamnu wafa londe namba du wafa ah ci possible que hein zankano oh
igny koa andeha aminaka ty tsy mila mipetraka amin'ny tragnonaka. Comment ça se fait? Zanakana andeha vacances aminao tsy mipetraka amin'ny lavaka tragnonao fa mila andeha petraka amin'ny lavaka tragnon'ny reniko. Olo misy mahame. Mbola kopoko trambonao za. Io anao mbona neniny tsara niteraka ndraiky za mbariko anao tsara bekineto zegny. Voilà. Fa koa raha nataonao igny tsy ambelako salama igny. Tsara ho hainao raha mazava. Zegny aviany za mbola mangala recul za mikarakara raha tokony karakaraiko. Fa misy anareo babany zanaka io ndraikindraiky anareo mitady anareo kopoegna trango anareo ampody amin'ny place nareo anareo. Voilà. Anareo koa fa tsy nahenagna petraka olo ataonareo vady amin'ny place. Zay mamazanaka anareo napetraka anareo amin'ny place nareo. Afitra anaka zegny andeha babany zanako à la réunion. Zay n'olo mahel fa saminany vidéo tempo zava tsara be mamazanaka anao ny volognanao agny. Za tsara ny vologna babany zanako teto. Tsara na raiky. Fa mbola ho avy vidéo spécial ninao eto. T'inquiète pas. Tribunal vita za mikopoko trambonao eto. Anao baka tsy tianao raha anao tsy tianao baka olo hoe mirespecte anao. Anao tsy raha tia. Anao tianao olo maka papa enregistré tsara ty hein. Enregistré. Ay azov landeha rena rojery. Izy koa nareo fa andeha nambadolo tsy miaccepter zanakanareo hein. Mangalangala undraha. Anao nefa nisy fiainanao taloha hein. Anao ndraiky zany teraka niaraka zegny zanakatsika teraka 2014 hein. Vadiananao ni après 6 ans après. Zay tsy aferan'olo vadinao zegny. Point barre. Tsy aferan'ny vadinao mihitsy. Koa raha mandalo amin'ny zanakatsika tsy aferan'ny vadinao zegny. Même anareo marié légitime, c'est pas ses affaires. C'est pas ses affaires. Tsendriky niany zamy fa andra zamy kopoko trambonao. Io anao mahita fa olo nitirahanao marigny ajojo miaro betsileo, miaro merina, nitirahanao ty verivery tsara bekiny. Karaha ataonao nitiraha koa anao Timoro baka Vangaindrano. Eto tsika. Ty tsy vita mora, mbariko anao tsara bekiny zegny. Voilà. Koa fa nindesiko jusqu'à tribunal ty tsy vita mora. Tsy vita mora. Satria za tsy mavozo midriky bureau. Anao koa fa tsy tianao raha normal. Fa mi tribunal agny le dossier. Eto tsika fampitana. Nao misy olo mijery na zanako rehetra tsy haiko teraka ndraiky izy eo folo taogno. Anao namelo izy tagnatin'ny taogno jiaby zay? Anao namelo izy anao? Vadiko tamin'ny fotoagnan'izay namelo izy fa tsy anao. Na ny vitanao ndraiky vitan'olo namelo izy après baba hely naveta taminany nandiritra anao baba niteraka izy. Magnano sary verger mangala olo farany verger anao. Zay ne veza tsy tahitanareo fa mbola maro regregleko ela amin'ny tribunal manonga mijotro za. Mbola maro fa koa fa karaha igny tia mahazo anao. Aranao tsy maintsy mahazo tsara bekiny anao. Fa mbako anao lastekiny. Voilà. Io tsy ambelako fa anao fa mahay zabaka. Anao fa za ty olo gentil fa koa fa dépasse limite les bornes. Za tsy magnisy fotogna anao. Anao na babany zanako. Anao tsy fatsiko. Anao fa tsy asiako fotona anao. Na anao babany zanako. Raha karaha mandalo tegna mamengotra be. Tegna mampashoshopora oro mahay zegny. Mahita mentalité ohatran'izao. Tsy tokony mentalité mihitsy karaha igny hoe andeha ataonao le mitamtam taratasy. Mampafody vavanao. Ole kanao midefendre droit zankanao, anao mila mahazo taratasy anao manambitamby le taratasy pory. Mampashoshopora mihitsy. Mbola tonga eto za magnambara anao tsara be karaha tiako ambara. Mbola ho avy io. Voilà. Ela baka anao, ela baka za zay nangigny tsy nivolagna fa mitady za baka anao io. Le zanako tiako mandeha aminaka aty, tadiavinao zanakanao andeha aminao tsy mazaka tragnonao.
Tadiavinao zanako andeha la réunion agny apetraka amin'olo hafa fa anao mandeha mamangizy la journée. Ino vadegna karaha zeny ino? Zanakanao mandeha mivakansy amin'ny tany misy anao agnatin'ny lavaka tragnonao misy izy point barre. Tsy amin'ny lavaka tragnon'olo. Regninao zegny? Kofa tsy amin'ny lavaka tragnonao misy zanako tsy mandeha. Za efa amin'ny tribunal le dossier, za olo mahay taratasy tsy mitsoaka mihitsy amin'ny le taratasy. Na ni raha mandalo efa amin'ny tribunal efa mitrotro. Voilà. Eto miambigny. Tegna manginoboka tanarô narô zay volako aminarô ni. Misy olombelogno tsy mandiniky. Comment ça se fait anao jo fa niteraka amin'olo hafa? Taloha lera anao podagna ny vadegnanao amindray, lera nandalo jiaby igny tsy mila hainy vadinao. Je comprends pas moi. Je comprends pas ces situations-là. Je comprends pas. Magagaza be. Coucou, manafnaka Aristide Tono, akora no anos be agny. Mar babanzan ka tenga hitako hoe manipulateur. Zegny. Mbala wa vidéo spéciale otra mikasiky le raha karaha zay mbala ataoko. Satria nandalo am'le raha za ajouti de mar babanzan ka manipulateur. Manipulateur. Ole qui me défendra zankanao no, anao manam tam taratasy pour. Tirara yok mihitsy taratasy pour no zegny. Zankanao défendez les droits. Voilà. Zati rabe fa za misy fikarakaragna taratasy kwa tsy problème naka zegny. Assumer la vérité. Amin'olo ataonao vady. Ambara ko tsara beky za ko raha tsy fagnany anao ndraiky vadinao fa ela nareo fa tsy miaraka. Tellement anao hypocrite be anao. Mande lera anao mikoragna aminaka aty, anao mikeka aty anao koragna hafa mihitsy ny ataonao. Magnano koragna hafa mihitsy anao kofa mikeka aty. Kofa mikoragna aminay aty anao koragna hafa mihitsy ataonao. Ankilan'ny vadinao anao magnano tiagnano sarvedy anao mahay zovy kendriky za. Olony tirahanao ty aseho hajany. Kofa tsy asianao hajany zagny mipody hajany eto. Voilà. Kadala olo. Olo tokony olo mamany zanakanao gasy olo samy gasy zay tokony olo tsy ako edy mifagnaja be. Izy koa na tamin'ny zanako mbola anareo vraiment fout la gueule zanareo jiaby la famille. Ana itseko meza za anao vidiko tragno. Zanako tsatakaliko tragno tompoko. Tamin'ny fotoan'izay anao nitady tseko takaliko tragno. Amianao tragno za de tseko amiako anao miefa mazanako marchandise. Anao nefa zanako zegny marchandise raha tsisy dikana aminaka nindesiko sy fanjava. Ary zany tena oh subhanallah. Mbola avy la tournao. Mbola avy. Mivolagna anao za zegny. Oh non la réunion. Oh. Magnano hypocrite mikaiky zay ty teniteny hafa fotony za jo fa tsy mijery mifankaratsy aminao za. Fa tsy mijery mifankaratsy. Atsika fa tsy sambatsika mifagnaraka fekiny. Point barre. Tsy sambatsika mifagnaraka atsika. Fa tsisy. Za boka karaha zay anao na babany zanako. Kofa nagnano raha nataonao igny. Tsy miassumer les vérités ankilan'ny madaminao karaha igny. Za de fa tsisy sanda za miavina aminao. Zegny. Magnano serveur jery. Za ko raha tsy fagna, tsy tianao izy ho za fo babany zanako. Za ko raha tsy fagna zananao za raha tsy tianao position. Fa za tsy midriky aminaraiky. Igny ndraiky tsy dirako igny. Za olo na hoe za meloko fa za zegny mba mahay micontrôle raha. C'est pas grave. Fa igny ninao ndraiky Zagnahary. Fa tribunal ty tsy maintsy avy fo. Fa navy nesty.
Fa nahazo koa le daty. Agny anao magnano démerdinao agny. Anao mihevitry 100 €, 200 € mavelogno tsaiky andafy ty. Anao ohatriny dépense-naka amy zanakanao eto. Hein? Anao mahay ohatriny dépense-naka amy zanakanao eto par mois. Hein? Course ni hanigny. Anao. Les vêtements, les chaussures. Anao tsara bekiny. Les loisirs, les sorties. Zanaka zay mba ndendesigny McDo eto. Anao raha jiaby zay. Hein? 200 € zay tsisy dikany. 100 € zay tsisy dikany eto. Andafy ity. Surtout mikasiky zaza. Anao tianao olo comprendre anao tsy ma comprendre olo. C'est comment? Anao tianao olo comprendre anao tsy tia comprendre olo. Fampodiana jery. Anao babany zanako à la réunion, miantiboka olo jiaby maefa za misy babany zanako à la réunion, fa anao edy nitirako gasy. Zanako jiaby tsisy gasy ko tsy anao nitirako gasy. Izy angala 10 taogno, fa 10 taogno angala 11 ans taogno avy, andeha collège. Na yonka. Mbalko anao tsara bekiny. Na yonka. Anao fa tsy nagnano taogno. Bola mga sary verijery koa. Bola avy za kopoko trambonao aza. Naningenanao fo niteraka aminaka. Barako anao tsara bekiny zay. Angala 11 ans taogno avy zanakanao iny tsara hoenao ziny. Une belle demoiselle fa viavy be. Hein? Ande collège. Tsotieno. Bala havi vidéo no. Fa avertissement ti. Avertissement ti bala havi sti. Bala havi no. Azatetry fa atoken kara tokony atoko. Hein? Zani terka ndraiky anao. Tsotieno ziny. Za maman zanakanao. Zavako tsara ekranaka ty zany volagna zay. Za maman zanakanao. Za nitirahanao. Anao manambada preza. Tsy problème zegny aminaka. Fa magnisia foton'olo. Mba mandinidinie magnano raha. Na anao ty azo taratasy gauche droite, j'en ai rien à foutre. Fa mandinia. Mandinia karakory ny amare. Naro man yefa naro ngampidriky zany problème. Hein? Anao jo yefa naro ngampidriky zany problème. Parce que fa tia karakory raha tokony atao. Tu vois ndetikinao fiainagnanaka lay. Za tsy adversaire anao. Anao koa mila adversaire tadiava viava fa ton adversaire anao. Fa za tsy adversaire anao. Za mamany zanany sasa et la fanandramaniko fa hitako raha jiaby tamin'ny aminazy. Ary nitiraha koa. Mazava zegny. Mazava zegny. Magnano sary verijery aminaka. Papa, tsy miady aminaka. Non. Ça, je laisse pas passer. Hein. Barko anao tsara bekiny zegny. Za ty hitatseko ande aminaka ty pa. Ary petraka amin'olo. Pourquoi zanako ande vacances à la réunion ande petraka amin'olo? Hein? Ande petraka amin'olo pourquoi? Zanakano ande mangiano ande petraka amin'ny tragnon'olo. Pourquoi? Nefa anao misy tragno ndraiky vadinao. Pourquoi? Dikaze zanako tsy mazaka tragnonareo eh. Koa fa zanako tsy mazaka tragnonareo ndraiky vadinao, zanako tsy mandeha. Point barre. Eko baka zanaka zegny manafinakany tsisy andra tsy mampababany zanako izy. Fa koa fiavagna nanaka fanambelako. Za tsy naheky olo koa fa nimpodina nanambady manjary verijery za tsary nahita raha karaha zegny. Fa ninaka
natao karadalagna, izy baka igny. Karaha igny tadiavinao tsika mandeha tribunaly parce que hitako anao tsy nagnisy fotony. Za tsy tegna hoe anao nanasa tegnanao, anao nagnano sary verijery, anao ti angala olo faranadala. Bon, tsisy problème, za olo mahita taratasy. Loza za tamy bureau nataoko pakipakipaka raha jiaby, ok, za fa nazo daty, miandry. Fa mbola avy zagnano vidéo ninao spécial babany zanako, anao la réunion zava tsara ty. Eko baka anao misy compte agnaranao za fa compte-nao io tsy eko. Izy igny ka eko niany fa nambarako teto anao ty magnaraka za ambadika igny. Eko anao misy compte agnaranao za io ne. Soit misy olo agny fa spécial mandefa message naka aminao, mandefa vidéo naka, tsy ahoako aby zegny. Aranao mahay tsara beky fa za meloko aminao. Za tsy fala amy raha mandalo, hainao tsara beky iny zegny. Fa zanakanao ndraiky zanakanao, amina maresy te hitanao io zanakanao. Fa koa za ndraiky anao, za fa tsisy fatokisana aminao jusqu'à za miala doniety. Karaha zegny. Nareo koa fa mandinika intérêt nareo na vandafy ity mandinika intérêt nareo personnel. Zanakanareo tanareo ambanin-javatra. Non. Voilà. Za kun tsy mosary. Za tsy mosary feky zanako mandeha amy tany misy anareo agny tsao tsy hainao. Fa anao nagniry tia hagnano raha zegny. Fa karaha ataoko tsy mosary. Na to anao fa nivolagna tsy haiko tsy midoko aminaka fa nazava taminaka raha jiaby. Tsy possible anao gnafitra zanakanao andeha la réunion, zanakanao tsy mipetraka amy tragnonao. Pourquoi? Na anao efa manambady. Pourquoi? Ino antony? Point d'interrogation. Zay navery za nagnano vidéo za navy mivolagna. Zay mamany zanakan'olo nataonareo vady ty tsy voafafanareo zegny amy dunia ty. Navy nataoko vidéo misy dikany nagnanaovako zigny. Maro nareo viavy magnano toetra io. Igny misy mama zanaka badika ry. Tsy ndraikandraika asa mama zanaka tsy matimatinareo olo papampara jambala complet belle tsatsantsa. Eh oui. Tsy matinareo olo. Mama zay tsy voafafanareo. Zay ty mamany zanakandroa fo wainy re male viavy jafa niteraka miaraka amle latonareo vady zay tsy voafafanareo. Tsy afaka nareo mafazay fa zay ty tsy mety hoe tsy maintsy hoe mamany zanakare any ry hoe. Zay koa nafa tsy vadinareo zay koa fa vadieko ka koa mamany zanaka zegny hoe ma ça va. Eh oui, oula ezeke. Hai, ka koa mamany zanaka raha ino vavo ma ça va. Ok. Akor mama ça va. Ka koa mamany zanaka ndro baka za zovy. Mamany zanaka re any kun rien navy. Ka koa mamany zanaka ça va. Za mahitsy. Non Mayana, c'est ça. Je me laisse pas faire. T'inquiète pas. Parce que, je sais pas, est-ce qu'ils ont frappé à la bonne porte, t'inquiète pas. Je me défends, je sais me défendre, je vais me défendre jusqu'au bout. Ça, tu me lâches l'affaire, arano maya tsarabekin babanzano kwa la réunion ti, ouais. Ma babanzano kwa la réunion gasi ti fanozarek ni tira kuti. Voilà, vetu no, azatetra no. Comme comédie no diabio. Et tous am debaliz chuti ano usafo. Yeah. No joti faniterka. Faniterka baka no angrenku. No joti faniterka hafa mvadino. Zankano reste zankano. Point barre. Abako vavano za to belo tamnaka azno zegny retsi akuterka ndraiky izy fa folo taogno tsy ben vitanao tamnany vavano fodia za taty nantrenitreky ndraiky zanakanao aïe c'est quoi ce bordel là mbala vidéo les amis restez connectés mbala misy andra izava za toto aminaka le toetra za toto aminaka Maman zanaka tu vois fafati. Ouais. Maman enfants tu adversaire. Non, ça tu mets l'adversaire avec fa. Non, mais ça m'a tout qui zafa non. Tu sérieux,
tolo magnano toetra karaha io. Tsa. Non, zanako, franchement, zanako, non, je protégerai ma fille, hein. Oui, protéger zanako jusqu'au bout. C'est tout. Hein? Malgré notre tête, hein? Malgré notre tête, tamzan terkitseko. Itako heta raha zegny. Misy hitako raha zegny hetahetanao tsika mbala niaraka, ndraiky atsika nisaraka, tianao tsy haiko io anao nagniry tsy haiko mitondra agnaragnanao. Na anao tsy teto. Azonao zegny, na anao tsy teto. Zana andeha nangataka tam procureur de la République tandafy teto. Preuve fo mikoragna. Anao magnano sarve, ampodiko am place-nao hela anao niany. Hein? Ampodiko am place-nao anao babany zanako. Zany tsana nandeha nagnano demande tam procureur de la République avec l'aide de la mairie. Oui, tsy haiko io amiagna agnaragnanao. Am copinage. Fôtony anao tsy teto raha tsy nikendro. Anao ta Madagascar tagny. Mbala tagny anao, mbala nipetraka tagny anao. Satria projet-tsika jiaby roboka baka anao fa tsy nandeha niaraka taminaka, bon io fa passé igny. Nataoko taratasy jiaby nikendro tsy haiko nitondra agnaranao. Et pourtant, za tsy obligé tamizegny andegna miagnaranao tsy haiko fa nony zaolo tsy raha tsy fagna, abako haiko fa tsy haiko tsy namboariko zaza raiky. Pourquoi vlanko etaetany babany tsy haiko tondra agnaran'ny babany, ataoko dossier ty angatako raha zegny. Tsy izy nikendro, azy koa nung tamizegny aravoagnanao trombo tratra. Babany zanako ty hoe magnano sarisary verijery ty, mila mpody am place ty. Ya, naningana anao fo niteraka ndraiky za. Za fa tsy olo hafa, kofa mankadala za mahazo anao. Ha? Ravoravo anao tamizegny nalefa copine amiako anao, copine zanakanao mitondra agnaranao. Et pourtant, anao tsy teto, raha koa nambelako karaha io, nambelako. Mitondra agnaranao tsy haiko. I journazonao ngara tsy haiko mitondra agnaranao kanao tegna sary verijery. Ay. Bon, za commence angala renseignement ko karakory ko agnadoso agnaranao copine zanako koa. Point barre. Kofa agnasary verijery, point barre. Samy poany agny. Jo ty tsisy olo mifankadala eto. Ambilaza avy mizaza tsy ramdre. Maro nareo mizaza ni maizo babany zanako la réunion. Tsoche nareo zegny. Maro aminareo la réunion maizo babany. Misy nareo mahay, misy tsy mahefa. Maro mahay ko baka Diego. Tsy possible tsy mahay zao babany zanako la réunion. Tsy possible. Antimor baka vangendrano. Maro ko nareo tsara beky. Niteraka ndray amin'ny Betchleo miara juju miara borzay. Ouais, fake chitoki za zegny niane. Aux enfants. Ni profiter quoi natao à la fin live naka ty zegny le courant. Fa mbala avy za. Mbala ciao ela pita queen. Mbala avy za kupikutambonao. Azonao zegny. Oui, babany zanako gas baka raiky fo manafinaka Aristide Etono. Azonao. Za zegny maro le vogna aminaka anao misy zanaka gas maro zany teraka tam gas raiky fo. Jiaby zanako jiaby teraka ty, azonao zegny. Fa babany zanako gas raiky fo. Za tsy zanaka gas afeky. Za teraka zanako zay zegny fa tsira be izy fa ta Madagascar za taty. Teraka tsy haiko zaza raiky fo teto nantrenitreky ndraiky tsy haiko io. Hein? Ya zatovy mariny izy za tsara koa zanako igny. Na izy porte lunettes, izy mis problème des yeux, izy mais elle est belle. Elle est belle. Et voilà la beauté est là. Des azarek tatine karakara tsy haiko nagnino jiaby tsy teo nino machin jiaby tsy raha tsy nataoko te jusqu'à agnaranany mbala namioko rotarifo nefa izy fa tsy teto za koa viavy raha tsy fagnahy agnaranany tsy nampidiriko tamin'ny copine zanako marigny savandy. Marigny savandy. Za koa viavy raha tsy fagnahy agnaranany tsy nataoko tagnatin'ny copine zanakany. Fa zany volagna pourquoi ito tsy ataoko? Za tsy nagnamboatra tsy haiko ty areriky. Abako hitako etaetany ponany zegny zay mbala niaraka agnaranaka ataova amin'ny ampidirana agnatin'ny copine tsy haiko io.
Zandre là tam la mairie roni vulnga miss démarche milaton procureur de la République mangataka we azavenga les situations babanzuchi yetu fati taratas jab zena vezana ngafta tamno tamzeni kopino certificat de nationalité no carte d'identité no nanganovni taratas ma fahanya simine Fahangi, fangala 2 ans, za ko ci disu. Za kun chinez nande fata presa na regi installa regno. Imba chafer na ka fotun chira zan na ngafta. Point barre. Voilà. De ko fatin fanga ka sam na ngan fien nganan karazi. Donc, coucou ma chérie Rita Vels, comment vas-tu? Donc, zengi zamde na ngan demande tamni procureur de la République. Oui, mbala vidéo spéciale Rajab ze pouda avec ouais zembala tika mbala juste introduction là. Zana ngat ka we tiok check tim to nangaran papan. Azna rosen we to nangaran papan malgré papan chetu. Uza tamni lettre na kazen, j'ai fait des lettres, j'ai tout fait. Zavan procureur fin zavana ka c'est bon, chisura tukunchanga mezani accord amraze. Donc elle procureur a accepté. Oui, nandefa taratas tam la mairie we ampidira naro angatin kopini. Check karazengti angaran babanti nice chietu chanda fetu. Istam zembala mpetka Madagascar préciser kundaki. Napidir ndo inyamden tape ndo kopi vovowe mito voloni zintonda ngarak tout seul après mbezi changer ngazengi na to ngaran baban. Voilà. Yamdela le fok tam nan copie ravraze. Merci à nous, merci maman Zanako, merci à nous. Zako via vrat faranga rano tanga tin copine Zanka no fek pou. Tita fait dicton. Azna rose. Hey, lava ne kuranga tiri avakwa fambalanga la kuletan direct zam tantara a z ramandal. Zena viazanga en publication vlog je mar trahison andalova que tatato ze. Vraiment tu n'en plus comme lera. Comment non ma vitamine tu kare amnaka mama zanka non a vite en comprendre la situation no ano vunavte zachi no merdiano. Eh oui. Eh oui hein. Ou le coach m'y emmerdé, non? Franchement, c'est... Voilà. Oui, Asmina, non, Famata, il sera la réunion, fait bientôt 2 ans, là. Si, Babanzano, quoi, la réunion, oh, en Roma et Iso. Fate na rotun ko ko ngaranan Patriki, izeng réunion. Patriki, Babanzano, quoi, la réunion, oh. Ana Roma et Patriki, comment tu mets Patriki? Patrick Caspeo fika yenaro istyo. Patrick Caspeo wanaro la kutrua atari. Wanzema eza za mamanzana. Ying ni tira kwa reki. Rav maitano kuku mashizara nandal fa ela that's my live. Kuku na maken merci. Ying babanzana kuntira kwa reki. Ya Patrick la kutrua. Tenga zona rozwa Patrick Caspeo wanaro fotu feunani hela mban karakas kuze yengi ntiran mayala gasi mazava wainzeti arati aekwa voilà karazeng charaf alhamdulillah. Nangin kwa zuma la gazao Macron Amberak Patrick dat kuchi azokoma Patrick dat kuchi zangare donc chato lava kuranga les amis fa balangala futua zai kuranga mnaru tanaro ndeke sa tu zengi exactement tenga zengi malagas zao t'as tout compris amna kamandiliki izeng tukunwe ulu zengi mifampi kako fanga zavaku zamnarowe mifampa ngampi we mifampa comprendre famille ze problème tchikara zengi problème dek tchikara zengi
faly mafantatra mamany zanaka Patrick ah merci mais bah merci mais oui faly mafantatra oui farakarakara ziny izy ko volanko aminareo sarotro raha tegna hitako maloha sarotro anao zegny mitana fiavagnana tsara zegny amin'ny baban'ny zanakanao izy koa fa manambady olo hafa raha hitako tegna sarotro fa mbala hoavantsika mikoragna raha karaha zegny Rokia bonsoir raha kony zalahaty koa mba mi justice koa za hitanao io zanaka zalahy tokony important amreny sy baba oui tegna zegny tokony zegny oui za jo justice ouais za mihitsy nagnano dossier ne za tsy raha mila olo magnampy za mameno dossier za mahay mameno dossier ny imprimeko taratasy nilendro pa déposeko za ndraiky zanako koa miaraka ny déposer non franchement ambariko anao tsara beky ny malagasy zao babana Aiden ndraiky babany Maya tegna nahabe zanaka Patrick ambarako eto ny vitany babany Maya ndraiky Aiden tsisy andrangovony babany areka la regno mavita izy nagnano tsara bekiny oui mais oui tu peux Aristide Tono meta na magnano demande non parce que check mipetraka ndraiky za donc za magnano dossier naka après tribunal mandefa taratasy aminany mivolagna aminany fa misy raha karazegny na avy aminay ato oui après izy koa izy hoe asangala avocat izy asa izy tompiny fo magnano nany zegny eky tsy haiko fa sabony nakafa nefa karaha zegny mety anao magnano dossier no fa après amindray zegny anao zegny koa zegny karaha naka efa ni enregistrendro amin'ny tribunal zay le raha de zana miendro récépissé après anao nifasandro taratasy vô fa ty date ni misy date baka ande agnaboagnandro zegny le résultat finaly fa na miendro za izany fa tsy maintsy nahazo taratasy nagnambara izy fa mamany zanakanao misy raha karaha zegny nataony aminay ato izy efa nahazo taratasy raha zay fa hainy agny fa hainy raha zegny izy fa nahazo taratasy izy soratagna amin'agnaragna naka mon absence amin'ino zay raha tianao volagny zegny lera izy nataoko agnatin'ny copine zanako raha tianao volagny izy na tsy taty mais oui izy baka etaetanany tompiny tamin'ny fotoagnan'izay donc zegny zaza raiky taty izy tsy taty fa raha zegny natao demande tamin'ny procureur de la république izy volaniko aminareo zegny io zegny tsy natao karaha io fa misy fangatagna natao de fangatagna koa nikely fôtony io zegny etaetanany retsy zana vesatra hoe tsy haiko tiany nitondra agnaranazy efa etaetanany personnel tamin'ny fotoagnan'izay efa igny ny tiany donc za amindray zegny hoe tsy maharatsy fagnaza en plus hitako karaha vendrana hoe tsy haiky nitirako misy baba kanefa ndraiky karaha agnarako fo io karaha hitako vendrana be nataoko le demande amindray nivaly izy ravoravo be tamin'izay le raha copie fa niova tamin'ny agnaranazy agnarany tsy haiko izy ravoravo be tegna ravoravo be sy tamin'izay ya vitanao tompiny aty izy koa izy agny magneky fôtony taratasin-dany koa tsy alefana aminao baka tsy possible i demandinao io zegny ho avy favorable fôtony taratasinany baka Madagasikara nalefa copinany certificat de nationalité nany aboko carte d'identité nany zay raha nitadiavindreo tamin'izegny azonao koragna Aristide Tono exactement nisy taratasy jiaby zegny natao naharo nino ty naharo zegny taratasy jiaby igny nampiarako tamin'ny dossier namiegna rotary igny amindray ny étudiendreo dossier nikendreo fôtony hoe hita tsara fa voilà
Etanan quoi beaucoup de demandes naka lettre natok et tout et tout et tout donc voilà yuka sambula mkanan fakaratok zero et fangarka de chi nyarkan petka tandafta tifa bon check fuzera nampi rabezeze nampi voilà donc naton demande zat na titangaranga zenga ngaran cheko mkopi angaranana mkopin cheko angaranana mkopin cheko mtarata sin cheko jaba ngaranani Macron atoko zenye maza kuni famis taratas reskani famis taratas ni jugement ne amni pension yu ret faela fa is futsarna ngefa tamaje fotni steto zene zu zamre kudna demande ni kwar ku jusqu'à Rafaela tang ni kwar ku tai chezo mfanka dala voilà c'est tout. Famnaka amnaka manokna we affaire ni zankanezing chitukun idirani vadin zeng ramomba zankaneru na yu vad mariage not chitukun idirani yu anondek zafum regla yu zeng ratengani magagazam lera mon Dieu. na no joti na za jon pudna na mbadulu wafa kora mikaskizana kuyu konis problem zana kuyu wala misrat kun karkarenga na misra mfanjakano tukanek zana yuti diran vad kontrango fa yundek zandek baban zana kunitira kutseking mikuranga ze marin savandi zengel fangtuninga mbantune kona royetu maring zeng savandi tukuni izni tiraku zero ni kuranga karakor ratika chiano chimala chichak chimala fano tang ande dirano lali voilà angin mapashush pour zam les raha karawe famisi règlement de compte personnel kara famisi we famiambing mi karawul famiambing we ande tadra i problème dek zaini oui merci na ron vulnga mari fam nakakarazi za jotin tel kamulwafa za fana namba d'exemple zengi inyamde mis problème teki asa momba fanzakana asa misra momba l'école ing zandek baban zana kui mangan fandinyenga ing fatano vad ku jonda idka mingi ano kelk mi pet kam place no ma baba hela no rifa andil kirati kelk zandek baba ni tirahanati sati baba ni tira mi concerne fatano baba el nari ne tsangatin kopiole ngaranazi exemple mi okzeng. Bonsoir Mamadou, si c'est Diallo, comment vous allez à Guinée-Conakry? Aznarozen. Fa izindaki ti kanchacha mra you never rachizan ka fano. Hai. Tiaz kumitsne le rai. Tenga tiaz kumits le ra in zeng le tanju. In le tanju. Kwa zafu zano kuchalevu zano kuchalamande hein. C'est fini là. Zanok chimandean. Chitukuni idiran bakazeng. Fotuni kuranga fanatotsika mikaskitsek yu. Fa anomiti si masak mi assume kuranga tsika mikaskizan kano amvadino. Nanjarzani la santor tamlerai. Hangin mapamel kuzako farwen. Balawavu vidéo spéciale m'kaskize les amis restez connectés. Balavi. Nanjar na fotam na kazing le raha nefa kuranga fanatotsika mikaskitsek yu atika fananganu kuranga jabi akor jabi. Nangino mdrewe anon fasin vadino chinya sumeno kuranga tika jabi tafarata. Inen tite kom no babanseki. Inzen tite kutam no ano zingi sini defendra zan kano na piten.
Déjà, register que tu son govuno. Mba au moins non meti mrattrape heli joti. Ano zini tinangala défense zankano coûte que coûte. Ari kuranga jabi. Hein? Ari kuranga jabi zing fanatotsika zingi tina fosa no tam madame no. Angne problème tinavi. Efa ela l'autre vidéo spéciale zenga zeti fatiaring. Non, kuranga zen lera zamanga nuizne metmar na ro. Pana ro zabka ulu tenga mar ncha sitko na rofa. Tana ro zati kultim kuranga ramandalon fieno. Abako mislera zen rako itok nandalon fieno anaka itok we metantarenga mba mampi tsy mahazoany namagna sanany problème antegna zegny mitantara azonarô mbola vidéo io mba inde karaigna narô mangala ondra ko we koragnany mayala ty tsô voazay ko amina mare agny azonarô zegny tsô voazay ko amina mare itandrigny zay raha karakara zegny satria maro zegny raha mifata agnatin'ny raha ty